Hal apa yang paling kamu sesali? What one thing you regret the most? Kalau ditanya begitu, mengenai sesuatu yang terjadi di masa lampau. If someone's asked about something that happened in the past, Pasti banyak orang akan jawab, sepertinya tidak ada. most people would likely to answer, there isn't. Aku pun begitu jawabannya. I'll answer the same thing. Tapi sejujurnya itu hanya jawaban demokratis. To be honestly, that's the democracy answer. Supaya aku bisa melindungi apa yang aku punya sekarang. So that I can protect what I had now. Meskipun tidak sempurna. Even though it's not right. Kalau pertanyaan tadi datang dengan syarat kondisi. If that question came from in the condition bahwa semua yang berharga di masa sekarang, something that precious in this moment, itu tidak ada yang berubah. There will not be any change. Misalnya seperti teori fiksi ilmiah, for example, like the knowledge of science. Kita melompat ke masa lalu. We can jump into the past. Dan kita bisa merubah apa yang kita mau ubah. So that we can change what we want to change. Lalu kita tanya kembali, hal apa yang paling kamu sesali? So that we can ask, what one thing that you most regret about? Pasti orang berubah jawaban. People will change the answer. Jawabannya ada, banyak bahkan. They will answer, there's a lot. Penyesalan itu tidak kenal usia. Regret will not know about age. Mau kamu kecil, besar, pasti kamu sudah mengalami. Dari hal kecil sesederhana. Even though you're a child or grown up, you will have that. From a little things. Tadi harusnya aku tidak makan dulu karena waktu ke rumah oma ada bakso kuah favorit. Like, I will not eat first because in the grandma house I will eat some meatballs. Sampai hal sebesar aku harusnya tidak mengambil keputusan itu. Like something, a big deal, like I shouldn't take that opportunity. Karena aku jadi mengorbankan beasiswa yang aku sudah lama idam. Penyesalan ini datang dalam berbagai bentuk. These regrets came from a lot of stuff. Kecil, besar, sebentar, lama. Little or huge, a short while or longer term. Bisa dibayar maupun tidak bisa dibayar. Saat merasa payback or doesn't. Kita bersalah, misalnya kita janji mau pergi sama-sama. I feel regret, like when we already plan to go with our friends. Lalu tiba-tiba nggak jadi. All of a sudden, we cancel it. Kita harus pergi sama keluarga. Kita bisa menjanjikan dengan teman itu. So we have to go with our family. Kita bisa pergi waktu lain. We can go at the time or we can go in another time. Tapi ini tidak berlaku untuk hal-hal yang kita tidak bertindak. But it doesn't work for something that we do. Misalnya, sama seseorang yang sudah keburu menikah karena. For example, someone who already married. Kita tidak pernah menyatakan perasaan. For example, of marriage, we haven't told or confessed our feelings to someone that we like. Atau ada satu kesempatan besar. Or we have one opportunity yang itu hanya terjadi sekali seumur hidup. Which happen only one lifetime.
kita tidak mengambil. We didn't take it. Berbeda dengan perasaan bersalah yang bisa dibayar, It's different from something that you can pay. Perasaan bersalah akibat kita tidak bertindak apa-apa. A regret of something that we didn't do. Itu rasa kehilangan sangat besar. We will feel the most empty. Dan rasa penyesalannya sangat berbeda. Aku yakin ini pasti pernah dialami oleh semua orang. Rasa kehilangan I'm pretty sure this is something that happens that everyone already felt. akibat kita tidak melakukan apa-apa. Dan This is because we didn't do anything. rasa kehilangan ini kita bawa bertahun-tahun. We bring this regret for years. Berlarut-larut. Dan ingat nggak apa yang orang-orang paling sering ucapkan saat kamu cerita tentang penyesalan ini? And do you know what most people would say when you tell them about your most regret things? Yang paling sering mereka ucapkan, cobalah maafin dirimu sendiri. Most likely, they will say, just try to forgive yourself. Aku tahu kamu pasti sudah mencoba ini. Dan I know that you already tried this, pasti sudah berkali-kali. and maybe already a lot of times. Tapi kenapa susah? Kenapa tetap susah? But why is it so hard? Why is it so hard? Karena berbeda dengan perasaan bersalah tadi ya. Because it's different from the feeling of regrets. Kamu bersalah pada orang lain, itu akan lebih mudah memaafkan dirimu. When you tell to anyone else, it's easier for you to forgive yourself. Akan jauh lebih mudah untuk meminta maaf atas kesalahan yang kamu lakukan ke orang lain. What things that make easier for you to say sorry to someone else? Itu kenapa kita susah memaafkan diri sendiri atas hal yang kita nggak jadi lakukan. And the difference between why it's hard for us to forgive ourselves when we didn't do something that we have to do. Penyesalan akibat tidak bertindak ini sebenarnya the regret that something that we didn't do, itu juga bukan suatu kesalahan. it's not something like a fault. Kenapa aku tidak menyebut itu sebagai suatu kesalahan? Why I didn't say that for something that is wrong to do? Karena kita tidak jadi ambil keputusan yang salah. Because we will not take the wrong decision. Kita tidak mengambil keputusan apa-apa. We will not take any things that we feel regret. Dan tapi kita mikirnya, oh, seandainya aku mengambil keputusan itu. But we will think, oh, why if I didn't take that opportunity? Aku akan jadi lebih ideal. I will be more Nah, ideal. aku yang lain ini nampaknya terus menghantui. That the other me, something that we will haunted us. Jadi sebenarnya tidak ada sangkut pautnya sama memaafkan diri sendiri. And there is no connection between forgiving ourselves. Soren Kierkegaard mengatakan bahwa manusia itu adalah sebuah hasil atau sintesis. Human is something that result from dari hal-hal yang terbatas
dan hal-hal yang tidak terhingga. From something that limited or something that unlimited. Dari yang sementara dan yang abadi. Ini From something that a while or forever. Ini adalah sebuah paradoks yang kita dapat mengerti. This is a kind of paradox that we have to understand. Karena kita sebagai manusia merelasikan diri sendiri itu dengan sesuatu yang sudah terjadi dan yang belum terjadi. Because as a human, we will realization of something that will do or something that haven't done. Yang nyata dan yang tidak mungkin terjadi. For something that in reality or something that isn't. Tidak nyata. Kebiasaan yang kita lakukan sehari-hari, melihat terus ke depan, berandai-andai. Our behavior to see something that will happen or something that haven't happened. Terlalu banyak mengandaikan apa yang terjadi nanti. We too much thinks about something that what will happen in the future. Apa yang terjadi dulu kalau misalnya saya mengambil keputusan lain. What will happen if I didn't take that decision? Ini adalah tantangan besar. It is a big task for us. Yang menghambat kita maju dari penyesalan. For us to move on from our regrets. Sehingga kita jadi kehilangan keyakinan atas diri kita. So that we didn't trust ourselves. Penyesalan itu adalah bagian penting dari itu. That regret is one thing that important for our life. Penyesalan itu sebuah proses yang memanusiakan manusia. Regret is something human do. Tapi aku berbicara gini bukan berarti kamu harus tenggelam dalam penyesalan. I'm talking like this. It's not for you to be drawn on your fault and regrets. Aku berbicara seperti ini, maksudnya biarkanlah, terimalah penyesalan itu. I'm talking like this so you can forgive and peluk dengan erat sampai penyesalan itu bisa memisahkan diri. Hold it tight until that regrets will get out from you. Jadi sebuah bentuk yang positif. So it can be a positive thing. Kierkegaard juga pernah menuturkan bagaimana Kierkegaard once said, mana kalau kita berdoa, yang mana kita sering lakukan kalau kita menyesal. When we praise or when we do something wrong or regret, itu sebenarnya bukan dengan intensi untuk mengubah yang maha kuasa. It's not an intention for us to change what happened. Tapi kita lakukan itu untuk mengubah diri sendiri. We do that so we can change ourselves. Waktu kamu menyesal dengan sedalam-dalamnya, when you regret the most, memang kamu tidak bisa mengubah kenyataan. It's true that you can change the things that happened. Tapi mungkin dengan menerima penyesalan itu, maybe if you accept that regret, paradoks dalam dirimu tadi sedang berdiskusi, that paradox inside of us are discussed, negosiasi, mencari jalan tengah, dan berrekonsiliasi. That paradox in ourselves will be discussing or negotiating for looking for the answer. Sehingga batinmu bisa hidup dan terlahir kembali. So your mentally will be live and born again. Terima kasih sudah nonton video ini. Saya Lali Piarsari. Kalau kamu ada komen atau topik yang mau dibahas, boleh tulis di kolom komentar di bawah. Dan sampai jumpa di episode berikutnya. Thank you for
watching this video. If you have something that you want to discuss, please tell us in the comment section so we can discuss it.